Siguruhing may sapat na bentilasyon ang inyong mga tahanan. Maligo para mapreskuhan ang katawan. Basain ng malamig na tubig ang balat kapag nagsimulang makaramdam ng pagkahilo o pag-init ng katawan. Kung maaari, huwag lumabas sa mga oras ng pinakamainit na sikat ng araw, partikular sa pagitan ng alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kung lalabas naman, ay magdala ng payong, pamaypay o mini fan, face towel, at huwag kalimutan ang inuming tubig. Kapag nakaramdam ng pagkahapo, matinding pagkahilo, panghihina, o may kakilalang nawalan ng malay dahil sa init ng panahon, agad na magtungo at humingi ng tulong sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Sa bawat pag-alis ng isang OFW, may pangarap. Pero may takot din. Takot na sa pag-uwi, wala pa ring kabuhayan, walang kasiguruhan. Pero nagbago ang kwento. Sa pagsisimula pa lang ng Department of Migrant Workers, maliwanag ang direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itaguyod ang National Reintegration Program. Ito yung program ng Department of Migrant Workers para tuloy-tuloy ang tulong sa kahit nakauwi na yung OFW, ay may tulong pa rin sila natatanggap sa pamahalaan. Sa kanilang pag-uwi ay dapat ganap ang tulong at suporta, hindi mga government agencies na magkakahiwalay, kundi sanib puwersa. Mula sa mga training para sa pag-eempleyo at pagnenegosyo, binubuksan ang mga oportunidad na dati sa ibang bansa lang natatagpuan. Last week, personal na binisita ng Pangulo ang iba't ibang training na ibinibigay ng DMW. Tulad ng negosyo ng soap making sa Laguna. Ayun! Oh, kita nyo? Isa ito sa mga negosyong ngayo'y nagbibigay ng bagong kita at bagong pag-asa sa ating mga OFW. Isang dating seaman, chef, at housekeeping staff. Ngayon, mga negosyante na. Sa pagnenegosyo, gumagabay ang Department of Trade and Industry. Ang laki ng ginawa nilang sakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa. Tinatawag natin silang bagong bayani. Tapos dapat naman, pag-uwi nila, meron din tayo maitulong sa kanila para patuloy naman ang kanilang hanapbuhay. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ang pag-uwi para sa mga OFW, hindi na katapusan, kundi isang matapang na simula para sa ating mga bagong bayani. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita, o, 5 minutos pa la nakalabay ha ala 1 ha kulop. Magandang afternoon, maupay nga halag ha aton ngatanan. Nagpipinamati kamo ha DYES Radyo Pilipinas Borongan, and probably magkukulaw gihapon ha aton tiramdan on the spot. Pan Wednesday nga edition. Uy, holiday. Walang pasok, mamingaw kami didi hiton Capitol area. Pero didi ha Kapitolyo, may-ada liwat mga nan-a-apply didi hiton Capitol Gym, ano, para hadton mga ma-take hin mga exam. Sige, sige. Basta hi kami didi. Generally, ano, mamingaw iton syudad hiton Borongan, dara kay waray man pasok kadak-an hiton mga ahensya hiton gobyerno. Pero hi kami, oh, Radyo Pilipinas, regular iton amon programming. Bisan pa pista opisyal, no? Pero adton iba yana, mga nakabakasyon, ano, sakto la kasi midweek, ano, nga break, para dada man Huwebes ngan Biyernes nga adlaw iton sunod nga pagpasok. Sige. On the spot, ha ngaran ni Dayan Camplon. Hi Ate Daisy iton iyo makakaupod yana nga oras. Kasi holiday. May-ada kabirilingan hi Ate Dayan. Ngan yana daman nga oras, maswerte gihapon kita, no, samtang hi kamo dida nagsisiesta. Aadi kami, may-ada namon didi bisita. No? Bisita, parehas ha amon, wara daman nira holiday. Di ba iton aton mga kapulisan? Sige iton pagbantay. Kasi danay daman, ano, ini nga mga bad elements, diri naga-holiday. Di ngani nasingabot pa gud iton hira. So, relax la kamo dida, o di ngani samtang nagsisiesta, no? Sagot naman didi iton mga balita, impormasyon, labi na iton may-ada sumpay hiton pasi orden, didi naman ha bungto hiton San Julian. Kasi may-ada kami bisita yana. May-ada kita bisita yana, didi hiton aton naman program. Iton mga pulis hiton San Julian. San Julian Municipal Police Station headed by Police Lieutenant Eduardo Sande. So, adi hira ha istasyon, kaupod naman hi Police Master Sergeant Ray Operario. MCAD, Municipal Community Affairs and Development. In charge, ano, dida hiton nga section. Sige, kay kailangan naton pangumustahon iton San Julian. Labi na in terms hiton pasi orden, ano, kumusta hira dida? Paano ba minamanage iton aton mga awtoridad para masiguro nga mintinado iton kahimyangan ha nasabi nga lugar? So, di kita maglangan, adi aton kaatbang. Pangumustahon anay naton hi Police Lieutenant Eduardo Sande, iton Chief of Police ha bungto hiton San Julian. Sir, magandang afternoon. Greetings la anay ngada hiton aton mga tigpamati, pati na viewers hiton aton naman program. Maupay nga kulop hiton magmarati hiton bug-os nga probinsya hit Eastern Samar. Hi ako po hi Police Lieutenant Eduardo Sande, hiton OIC, COP hiton San Julian Municipal Police Station. Kaupod ko hi PMSJ Ray Operario, hiton akon MCAD PNCO. Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Oo. So, kuan man la, ano, Sir Sande, iton San Julian, mamingaw talaga hiya nga bungto. Madali ba i-manage? So far, kay gutiay man la kunta nga bungto, 16 barangays, kaya ta ma-manage, importante la nga diretso naton maagapan iton mga need hiton komunidad, hiton ira mga panginginahanglan, labi na hiton pag-maintain hit peace and order. Ano nga panginahanglan, for example, Sir Sande? Iton importante, iton visibility, ano, presensya hit police. Kay permanente nagmo-mobile patrol kami, naglilibot, nag-implement kami hit curfew, labi na ngin dis oras na, alas 10 hit gab-i, para ini nga mga menor de edad, diri naaada hit mga kakalsadahan po. Di ba kaparte ini, Sir Sande, hiton sinisiring nga Safer Cities Initiative? Ano it aada hiton nga Safer Cities Initiative? Kay ha report hit aton region, ano, ha bug-os nga rehiyon, 57% adton igin-ubos didi hiton focus crimes. So, ha iyo dida? Actually, han bulan han Abril, Oh, April 6 nagtikang adto. We have only two incident nga minimal la talaga iton usa nga lugar ano, nga crime incident. Crime incident. Aha. Tapos, nakada ba ha Focus Crime? Adi hiya hiton Focus Crime, opo. An didi naman han Mayo, we have only one incident nga aton na nahinabo dida. Ano man adto hiya nga panhitabo? Anay, unina. Kadian ta la anay iton nga Safer Cities Initiative. Ano it pagsumir nga Safer Cities Initiative? Ano it dida niyo mga igini-implementar? Asya na it an akon sinisiring ha imo, ma'am, Ma'am DC, nga ipakita la namon iton pagserbisyo nga kinasingkasing, willingness hiton mga kapulisan para mamintinar iton kamurayaw ha bug-os nga bungto hiton San Julian. Labi na hiton presensya hit kapulisan, pagkakadto, pagreresponde kon may mga respondihan. Asya ngani nga pirmi kami nagsa-CIMEX para ma-practice, makuan it amon pagreresponde hin quick, di ba? Swift. Nga diri umabot hin punto nga maabutan pa nam an incident nga masulbar dayon. Nga diri nga may-ada mahinabo nga di maupay didto hit nga lugar. So, in short, Sir Sandy, ano, iton nga Safer Cities Initiative, iton ba nga may-ada mga ginbubuhat iton aton mga awtoridad para masiguro nga mahimyang dida hiton particular nga lugar? For example, di ba, an mga unang-una, di ba, pero gin-suspend ba yon? An bawal an nakalubas? Nga adi ha kalsada. Igini-implement ba yon ngayon? An mga tawo nga adi ha gawas na ginsasaway la nam kay diri man kunta hiya maupay kalawan nga nakalubas didi ha gawas. Labi na nga nag-implement kami naman hit curfew. Upod na it dida, yung ano, yung diri pwede an pag-irignom, nga yaadit nga naglalatag hin lamisa, dida hiton ligid hiton kalsada, di ba? Asya it an mga igindidiri. Oo. Opo, actually, may-ada hiton municipal ordinance hiton nga drinking in public places. Hiton bungto hit San Julian. So, usa na iton nga dapat talaga i-implement kay usa iton nga hinungdan kon adi ha kakalsadahan nag-iirignom, harani iton insidente, mga crime incident. Kay siyempre, pag under influence ka hit intoxicating liquor, di na nagiging normal it imo paminsar ba, it imo hunahuna. Nga, diri disente pagkulawan, ano, iton nga adi ha gawas nga nag-iirignom, kon may-ada tagay, didto gad sakob. Opo, para i-proper nga lugar. Proper, oo. So, di ba, bawal talaga it, so far, waray niyo nadakop lugod? So far, wara, wara, ma'am. Kay wara pa nam nakita nga, may mga ngani na makita, talaga sasawayon nam nga diri, may-ada na niyo nasaway so far? May-ada na so far. Ngay-an. Tapos yung kuan, yung curfew, implementation han curfew, di ba? Nag-i-implement daman kamo hadto. Opo. Dida han curfew. So, labi na tikang han Abril nga iginmando talaga, no, hadton PNP, kaupod hadton Department of the Interior and Local Government. So, kumusta man han April ngada yana? Kay kasi iton aton kabataan, mga nakabakasyon, di ba? Maglakat. Actually, nagkakamay-ada kami hin meeting together with the LGU, iton MLGOO, mga heads of office iton San Julian, with regards hini nga pagmintinar hit kamurayaw. Labi na hini nga pag-implement nga curfew. So, so far, based on our record, han bulan han April 1 to 30, may-ada ta na-curfew nga 21 nga mga minors. Nga magdurudilain nga mga barangay. Tapos, 21. 21. Oo. Han didi naman. So, beyond it hiya, ano nga oras it hiya, it iyo curfew dida, alas 9, alas 10? Kuan kami, alas 10 nga alas 10 nagawas. Ngada hit ka alas 4. Alas 4 hit kaagahon. So, 21 han Abril. Oo. And then, han yana na nga Mayo, wara na. Ibig sabihin, an aton mga kabataan, nakita nira nga seryoso iton kapulisan, wara na hira pagkakagawas iton nga. Kay nakuha naman daman an ira mga kag-anak, an ira mga parents, nga ayaw na ko pagginawas kay kaupayan man hit ngatanan. Oo, oo. Ini nga aton ginbubuhat. So, Sir Sandy, an iyo kon may-ada niyo naaresto, nadakop, sidngan ta, or gin-reprimand la ba yun? Kasi may kadak-an it mga minors ata, no? Or may-ada ba daman kati, oo. Igin-turn over na ngadto hit DSWD, ngadto hiton barangay, DCPC. Oo. Kaya, together with their respective parents, kun hin-o an ira mga parents. Tapos, ha pagkayana, may municipal ordinance hit curfew. So, kun necessary makuanan hin penalty, may-ada penalty hiton. An igingagamit la an daan la anay nga municipal ordinance. Pero subject for amendment iton hiya. So, ginkakadto talaga niyo kay kadak-an ini nga curfew for minors talaga hiya. Pero kun tigurang, waray. Waray, kay asya man iton ordinance, susundon la kun ano ordinance. So, aman an kuan, an usa pa dida, an, di ba, diri naman pwede adton mga dako nga karaoke? May-ada ba hit niyo? Usa man damat nga ginbabawal dida hadton na Safer Cities Initiative. Opo, an alas 10 na nga nakakadisturbo. Actually, waray hit niyo dida problema? Actually, nakapag-attend naman kita ha SB, ha session. Ongoing iton yana nga ira ginhihimo nga ordinance with regards hiton na makaalarma ba hit 10 oras. Labi na hin niya videoke. So, waray pa local ordinance, ano, pero i-adapt hiya. Oo, i-adapt. Kanan alarm and scan. Pero may-ada na ba tayo nagreklamo nga mga sugad hiton nga nakakadisturbo? So far, dida han akon ka-assign dida, waray pa man nagkakuan ha opisina dida hiton police station. So, Sir Sandy, ano, dida hiton iyo operational accomplishment, may I know? Oo. Okay. It operational accomplishment hiton San Julian MPS. Han bulan han Abril, may-ada nam kanan special laws han Republic Act 4136, ini nga Traffic Code of the Philippines. Nga may-ada nam accomplishment nga duha, nadakop nam kay diri proper an helmet, tapos waray lisensya, waray rehistro. Oh, tapos an mga Istrikto kam. An mga motor gin-modified, kinahanglan kuanon kay para safety hira, it ira pagbiyahe iton mga motorist. Han yana naman nga Mayo, may-ada namon upat. Nag-increase kami hin duha. Kay para ipakita namon nga seryoso kami pag-implement hini. Ngan, it aton mga motorista, madisiplina. Oo. Madisiplinahan. Paano it niyo hira nadadakop? May-ada niyo iginbubutang nga checkpoint, iginlalatag? May-ada nam hit weekly schedule, every day. Oo. Nga basta may-ada checkpoint. Oo, may checkpoint. Ah, okay. So, ano man kun kuan, kun may-ada, kun waray proper nga helmet, ano yung penalty? Penalty ba yun kun gindadakop? Ano nahitabo hadi nga duha? It amon ginbubuhat, may-ada man daman municipal ordinance niya, motorcycle helmet law, gin-adapt in a municipal ordinance series of 2025. So, igin-adapt namin na municipal ordinance, an first offense, 200, an diri naghi-helmet. Tapos diri standard an helmet, waray ICC. Oo. Ah, so barato. Barato la. Kasi kun kanan LTO, tag 3,000 ata yun. One five. Ah, one five, di ba? National law. National law, one five. Oo. So, it iyo, han primero nga offense, yung kanan local ordinance la yung ginagamit. Oo. Pero kun naato, kanan LTO. Kanan arugante, arugante yun. Nagpipinakirason pa. Oo. Depende na la hit amon LTO deputized. Kun arugante iton violator, asya nga, imbis nga may-ada sinisi nga konsiderasyon, ikinakada na la hit national law. So, yun, mga kuan la anay, penalty. Penalty, ano, oo. Pero considered it nga accomplishment ha part hiton PNP. Oh. Ini naman nga amon kuan, may-ada naman nagdakop gihap nga arrest wanted person han Abril, usa. Pero han yana nga Mayo, waray naman nadakop nga arrest wanted person. Tapos, nagpapadayon kami hin mobile patrol, every day, taga 10 times kami hin nagmo-mobile patrol. Hit, pati gab-i. Kun habaga, sidngon ta na la, Sir Sander, regular talaga yung patrolling. Regular, oo. Oo. Nagkukuan gud talaga kami para makita nga it presensya hit pulis. Diri la visibility, presensya, Pinakikistoryahan na mismo it tawo kun ano it ira mga problema. Yeah, asya it akon ipapakiana, no, kun nagpapatrol kamo, diri la ba kamo nga naglilibot-libot, kundi nakikiistorya kamo dida hiton mga residente. Mga tawo. Pati it nga mga barangay tanod. Pasalamat kami it mga barangay tanod, mga BPATs, mga force multipliers nga nakakabulig ha amon, labi na hiton LGU, kay siyempre it LGU, very supportive ha amon hiton fuel, para Ay, oo, makabulig it amon patrol car hit Oo, kay para harayo. Harayo it latos it patrol, it patrolling, in short, ano. Mga nasusustinar it amon pagpatrolya. Siring pa ni Mayor, Honorable Dory Georgie Estaron, nga bisan pa niyo doble it iyo pagpatrolya, wara problema hiton fuel, It importante allocation. Magtrabaho, masiguro iton seguridad. Oo, opo. O, ikaw pa it sugad, ano, nga local chief executive nga you don't need to beg. Pag request, request, ano, iton mga ginpapatapod na la kamo para la masiguro nga na hipapatuman niyo it iyo trabaho hin sakto, no? Very supportive po hiya hiton amon fuel allocation. So, yung police visibility, pinaagi hiton mobile patrolling, beat patrol. Opo. Pati niya, Oplan Bakal Sita gihapon. Every evening kami nagbabakal sita. Ano man nga U30 nga accomplishment, mga ano ini istorya, he? Kuan, kada gab-i la kami hit nalibot. So, every day may usa. Amo ito nga 30, kay 30 days man. Ah, okay. Kasiring ko may dakop. Ginkukan la ito namon. Wara, so far, pagbabakal sita namon, waray namon nakukuhaan hin mga armas, mga kuan. Ah, okay. Ginkukan la namon, bi-verify kon may-ada nira. Kay para maiwasan iton krimen hiton nga gab-i. Kay siyempre, may ngani nira mga armas. Damo ba dida it mga kuan, mga irignuman, sidngan tanan la? Irignuman la ba it iyo ginkakadaan? Bisan dida it kakalsadahan, kon may namon nasisita, bi-verify. Pero paano da man iyo sinisiguro nga diri nababayular iton katungod iton usa nga tawo? More in kuan la kami, plain view, tapos with consent hit tawo. Kon dumiri man hiya, di namon pagpipiriton. Pinaalsa la namon it iya bado, kon okay la. Para di kami makakuan hit iya katungod. Okay, okay. So, Oplan, kasiring ko nga, may-ada niyo nadakop nga 30, pero yung implemented lang nga mga sort of operation. Opo. Okay. So, implementation hiton, okay, didi naman hiton fixed parking. Ano ini nga fixed parking, sir? Itong fixed parking, may-ada ini hin permanente nga PADS nam, Police Assistance Desk. Aada hiton harani hiton municipal hall. Aada hit ligid kalsada. Nga kon hin-o it nanginginahanglan hin ayuda para diretso hira makaduog dida hin pagresponde, di na magkikinadto ha station. Police Assistance Desk, PADS. Para dire-diretso na marerespondihan. Just in case may-ada mga kaulangan. Opo, oo. So, kun nabaga, atsarang kamo, ano, sir, kay may-ada nagpapatrol, may-ada naka-fixed parking, may-ada nagbi-beat patrol, may foot patrol, may-ada nagsisita. Opo. So, kun nabaga, it aton mga pulis, diri iya adto la hiton sakob hiton istasyon. Actually, may-ada hiton kuan hiton directive tikang ha higher office nga dapat talaga 90% adi ha gawas hiton kapulisan, 10% it adi ha police station. Kay kun had baga madali man la it pag-mobilize hiton mga adi ha gawas in case. Okay. In case, oo. So, police response, ano man nga iyo sinisiring nga police response? Opo. Ini police response, kun hin-o it nagtatawag ha amon hotline, oo, and tigda la, may mga respondihan, Oh, and you have four. Ano it hiya? Mga hinubog-hubog la. Aw. Oo, oo. Ay, mga under influence of intoxicating liquor. Tapos may didto nagsisinamok, nga nakainom, kinakadto nam. Oo. Ano man, gindadara it niyo ngada ha istasyon? Pinapakaturog la anay dida. Actually, siring nga namon, diri man talaga nga masiring la nga makaturog. Kinahanglan kasuhan na la kay ano, kay siring pa it kuan. Babalik-balik? Importante may complainant. Ay, okay. So, ngatanan it nakasuhan? Kay it iba, Nasasaway man, ma'am. Okay. Diri na la gindadara na, napapasipay ba hiya na. Amo man ini nga upat, wara it kasaway. Nasaway iton ngatanan. Oo. And actually, may-ada nam ginrespondihan regarding han theft didto ha Barangay San Isidro, pero solve na iton. Na okay na ini. Ini alarm and scandal ha Barangay Pagbabangnan. Ano nga, anay, an pangawat nga na-solve, ibig sabihin napasakaan hin kaso? Oo, oo, nag-execute. Ano nga klase hin pangawat, sir? Kasi hi kami, anong theft. Pero ano ba nga klase hin pangawat? Ano yung kinawat? Sinulod didto hin usa nga tindahan. Pero masayon la niya pagsulod, wara man hibang an puwertahan, suwabe nga kasulod. Oo, tapos? Nakuhaan hin mga gamit didto han sulod. Ano, mga tinda? Tapos cash? Cash. Aha. Oo. And then? And then, amo iton, kay diretso kam nakaresponde? Pagkabuwas na han pagsumat na, kay didto na-found out han tag-iya han aga na. CCTV? Ginkuan naman CCTV, oo. Oo. So, may-ada sinulod. Oo. And then, na-identify? Na-identify po. Nakasuhan? As kuan, ha pagkayana, continue la gihap it amon pagkuan, kakasuhan talaga iton. Ganun, ano kaupay hit establishmento nga may-ada CCTV? Opo, importante iton. Sa sugad hiton, kasi kun waray hadto, di man adto ma-identify kun hin-o yung responsable. Asya. Ano man, didaon la? Diri, kuan, parang taga-iba nga lugar? Parang dayo la, oo. Dayo. Nakamotor? Diri daman. Diri liwat, kay maswabe an katrabaho niya. So, asya iton nga upat han Abril, pares gihap han Mayo. Mga respondihan la it na mga, an iba, mga kinahubgan. Mga kinahubgan. Oo. Okay. Pero nag-uura-ura ngani, ano, nahipapalsak. Nakakasuhan. Asya, asya. Okay, okay. Sugad kay danay duman ini balita, pinapakalaksi la. So, buy-bust operation, sir. Ha kuan niyo, dako it problema ha drugs, illegal drugs, dida ha San Julian? So far, diri gad kuan, yana man la iton hiya. Ha pagkayana, may la na kuan nga usa, kay may information from other kuan, so kay iton PDEA, PDEA nga noted hiya. So, amon iton ginkuan kay it iya operation, adi man iton area. Tapos taga dida daman han area? Taga dida daman, tapos nakadi ha Borongan. Asya it niya, gin-implement namin para diri na in magdamo, magkuan, kay makuri na. Kay kano la in, sir? An, sakob han SACLEO? Sakob. Oo, sakob. Sakob. Okay, han didrungan nga nag-operate sidngan tanan la an mga pulis dinhi naman ha Eastern Samar. So, asya ini adto niyo accomplishment. So, iton nga iyo nadakop, sir, tikang diin an iya source? Ngahin it iya area of operation? Asya it yana it amon ginkukuan, gin-TTI. Oh, diri pa hiya. Diri pa hiya nagyayakan. Oo. Kaya kinahanglan it pakianhan hiya kon diin para masabtan nam kon tikang diin an iya source. Oo, tapos hin-o it iya pinanmamaligyaan dida. May babaroon gihap iton. Okay, okay. Ano naman ini nga Project Tukhang? May-ada la gihapon ngay-an Tukhang? I thought continue. Dida la it han panahon. Oo, continue gad la gihap in hiya. Tuktukhang kon kinahanglan pa hiya magbag-o, labi na hin mga user la. Aw, asya yung tinutukhang niyo. Pag may-ada niyo nahisasabtan nga nagamit, so kinakadto. Kinakadto. Hinahangyo. Paano it iyo impormasyon? Nahibabaro. Makusog it iyo radar, ha? Nakukuha na kay di man talaga natatago nga drugs kay nag-iiristorya man it mga tawo. Oo, oo. So, kinakadto nam, so far, kinuan man hiya amon, nag-abide. Oo, oo. Para di na hiya magkuan, magbag-o na hiya para maging maupay na it iya kinabuhi. Amo iton nga usa namon na-accomplish han Abril. Damo pa ba iton kailangan itukhang dida ha San Julian? Pagkayana, nanunuroy pa kami kon may-ada pa. Ngayon. Oo, oo. Okay. So, adi naman, voluntary surrender hin explosive. Ano in nga explosive? Granada? Hand grenade, granada iton. Kay, an istorya hiton, nga Kakano yun, sir? SACLEO gihap, diri? Opo. Dungan nagtadtuan pagkuan naman, pag-buy-bust. Buy-bust. May nag-surrender ngadto. Kay ano hiya nga igin-surrender nga explosive? Granada. Ano nga klaseng granada, sir? Iton nga Baga it apple? Diri, an usa, an mahamis. An iya, ay, oo, nga mahamis, oo. Oo. So, igin-surrender ito niya, adto igin-spot report namon nga diha station, ito ginhimoan namin spot report. Then, nagtawag an taga-operation ha akon, while nagkukuan kami, nagpa-file han kanan illegal drugs didi ha court, nagtawag kun ano it maupay pagbuhaton. So, kun igin-surrender man nga nakit, himoon hin report, tapos i-turn over ta hin proper nga ahensya, labi na hiton EOD. Iton explosive ordnance. So, nahi-turn over niyo, sir? Nahi-turn over. Actually, kakulop, ano, kinada an taga-EOD ha amon. Okay. So, yung tanong, civilian yung nag-turn over, nag-surrender? Civilian, asawa hiya han retired army. Retired army. Pero, kuan, patay na siguro. Patay na, oo. Ah, okay. So, probably iya. Ano, iya, diri kunta nga nahikit-an, diri kanan iba. Naglilinis, nagre-renovate na. Nakuha na. Hala, kadelikado, no? Nakit-an din. Kun nakuan hin pala. Di ba? Oo. So, nahikit-an, nagre-renovate dida han balay, tapos an iya asawa, dati nga pulis, dati nga sundalo. Army. Army. Oo, oo. So, yung, an iya naman taha, probably, tikang han iya asawa. Siguro. Tapos, dida la nahikit-an, nga nagre-renovate hadton ira balay, maupay ka waray buto. No? Adto na hin maupay nga nga taguan. Taguan, adi gin-turn over na naman ha EOD. Oo. Pero di man ito, no, sir, ginagamit, pinapabuto ba yun? Ano it pagkuan it, ano it pag-dispose iton? Dini-defuse. Defuse. Depende na ha ira kun ano it ira. Okay, okay. So, accomplishment, March, ano ini, March to April? Di, April ngan May. Ano niya, sir? April ngan May. Oo. In comparison. Okay. And then, ano pa an iyo, kuan, iba pa dida nga accomplishment? One theft, April, solve, aw, aadi, ano. Tapos, protection. Ano yun, special protection of children against child exploitation. Accomplishment yun? May-ada niyo nadakop? Adi man hiton iyo accomplishment. Aw, adi, unina. Oo. Ano nga klase ni exploitation? Kasi, very kuan hiya, eh. Very haluag. Damo nga klase iton pag-exploit. Oo. Kuan iton ginrespondihan ha Barangay Nina, pag-abuso hin isa nga bata. Actually, kangina, nagkaistorya ko an WCPD nga diri pwede ig-divulge kay, siyempre. Oo, dapat ngani bisan an lugar, diri an specific nga lugar. Oo. Pero ano nga klase hin kuan? Ano nga child exploitation? Kasi pwede naman yun na, oo, ano nga klase hin pag-exploit? Wara la ak pa kasigurado an, wara kinanamdaman taga-WCPD kun ano an iya gin-mention. Basta with regards in anti-child abuse law iton Republic Act 7610. Kasi it could be na-fall dida iton pagkastigo. Posible, may physical o sexual, so ito. Oo, sexual. Or labor. Kay exploitation, eh. Or pwede naman siya nga labor exploitation. So, gindakop. An istorya hiton, kay diri gud kuan, klaro, bangin in ginkasuhan an kuan, akusado. Okay. So, it importante in nga naresponde iton otoridad, naresponde kamo, sir, ano? Iton, ipinaagi la ini hin tawag, ipinaagi hin reklamo. Reklamo. Reklamo talaga. Kinakadto ha, nakadto hira ha station, pwede naman, natawag naman. Oo. Pero kuan ini hiya, in nga, in cooperation in hit MSWDO, ano? Kay opo, permanente it nakadto ha Labot la hit may-ada WCPD. Oo. Nga in charge. Permanente ito hira joint, it WCPD ngan hit MSWDO. So, paano it, sugad ngani hin, sir, nga mga kanan child exploitation, paano nababaroan hit mga awtoridad, paano iton pag-complain? Danay iton bata nagsusumat? Actually, karak-an mga it ira parents o gahiton, siguro tikang dida hit bata ngan hit parents, parents naman. Asya na it nareklamo. Oo, nareklamo. So, yung nag-exploit iba, gawas han balay or within? Actually, danay da man within, danay da man gawas hit balay. Adi specific ba? Diri pa klaro kun ano an eksakto nga kuan hini. Okay, okay. An adi naman ha Barangay San Isidro, ano naman in hiya? Aw, amo ni an kanan illegal drugs operation. Ah, okay. Na-mention kanina. Okay. So, sir, di ba nasiring, ano nga, para ginpa-practice ka sini usain hiton parte han kanan PNP Transformation Program, iton madagmit nga pagresponde hiton mga awtoridad, nami-meet ba da man hiton aton San Julian MPS iton nga 5-minute response? 5 minutes? Oo. Depende han distansya. Kun kaya han, kun 5 kilometers away or 10 kilometers away. Kun within the poblasyon la, kayang-kaya 5 minutes. Tapos nearby along Carline la nga mga barangay, harani iton poblasyon, sugad Barangay Lunang, Pagbabangnan, Barangay Libas, kayang-kaya 5 minutes. Pero maglapos na ngani iton mga 5 kilometers sobra na, diri na makakaya 5 minutes. Pero actually, naresponde kami kun kayang-kaya. Paano it pag-iihap it 5-minute response? Kay di ba, pag dida hiton poblasyon, dapat within 5 minutes aada kamo na, ano it pagpatak hit pag-iisip hit 5 minutes? Pag tumawag, nag-istorya, ano, nagpapakilala kun ano iton incident, papakilala hiya kun diin nga lugar. Dida na pag-iisipa, pag gikan na. Iton Kun habaga na-process na anay niyo. Nag-iistorya la anay kun ano, para maklaro kun ano talaga an hinabo. Tapos, pag gikan, asya na iton pag-isip hit pagresponde. Oh. Ano nga im gin-mention kanina nga SIMEX? Ano nga SIMEX? Kuan, simulation exercise para Parang dry run. Mas ha layman's term, mas naiintindihan nga dry run. Opo. Dry run SIMEX in ano? Iton, asya na iton nga aton nimi-mention yana, pagresponde, nga makaabot kita hin 5 minutes response. Oo. Ano ba, iton istasyon, iton nagsa-SIMEX everyday or tikang didi ha PPO, tikang ha region nga na-participate kamo? Opo. Iton station, adlaw-adlaw iton hira nagsa-SIMEX. Kun ikaw iton mapili hiton nga adlaw, or danay Diri, ha, San Julian MPS, San Julian MPS, nagsa-SIMEX kamo every day? Opo. Diri. Or dida la kun nakaka-participate kamo, kailangan ninyo participation? Dida la kami nagkukuan kun natawag iton province, natawag iton region, natawag iton national. Kaya you must always be ready anytime kun hikamo it matawag pag SIMEX. Simulation. So, ano yung ginsa-SIMEX dida? Iton nga madali nga responde, iton nga ginsisiring nga 5-minute response, ano yung Magdurudilain la nga mga incident, kunta, respondihan, may-ada robbery. Ay, oo. May rerespondihan, may theft, may nagwawala. Mga vehicular accident. Depende kun ano it iginhahatag nga sitwasyon. Oo, sitwasyon. Maresponde naman kami ngadto. And isipan na kami kung pira ka minutes it amon response. Oo. Paano naman nasasabtan nga nami-meet niyo yung 5-minute response? Kuan po, ma'am. Nakadto kami through Viber live. Tapos, nakadto kami it area, nagsusumat na kami nga adi na kami it area kun ano an amon ginbuhat didto. Dida na hira pagkukuan. So, applicable yun para hiton may-ada mga internet connection. Makusog yung internet connection. Kasi diri tanan hiton aton mga ano eh. Depende barangay. Oo. Kung may-ada connection, may internet connection. Oo, may-ada cellphone signal. Di ba? Kasi may-ada naton pa mga bungto nga, okay didto it istasyon, may-ada. Pero pagkakadi ha gawas, waray. Oo. Depende han area nga iyo kakadtuan. Pero naintindihan da man nira, pag nagsusumat na la hira didto it amon POC, it amon radio nga, maluya it signal, sir. For info. So, naintindihan naman nira nga mula it signal. Okay. So, Sir Sandy, mapakiana ak, ano, kasi kada bulan may-ada dudrungan nga operation, ano, anti-criminality operation, law enforcement, hi kamo nga mga pulis. Tapos may-ada mga nagkakadadakop. Gaano it hiya kaimportante nga may-ada simultaneous nga anti-criminality operation? Mga iginlulunsad. Of course, dako nga impact kon makakakuan, mare-remind iton mga kriminal nga it kapulisan seryoso hin pag-implement hiton mga balaod, labi na it panakop ha ira hiton mga wanted person, hin it magbubuhat hin di maupay. So, naalarma hira, nakukuan nga iton kapulisan seryoso ha pag-implement hini nga mga balaod against hiton mga kriminal. Yeah, okay. For example, ano hiton mga wanted person, labi na kon crime against person, iton ba nga natatagan hin hustisya, di ba, iton mga nagigin biktima? Opo. Ano, nga hin, danay daman ini hira nga mga wanted person, danay hira mismo iton nakakaulit hin mga krimen. Ano, samtang nagtitinago, di ba? Opo. Samtang na-evade. So, kailangan it hiya malinis, ano, para ma-maintain iton kahimyangan didi hiton particular nga lugar. Kay para ini nga mga wanted person, di na magtinago, maibanan hira. Kay delikado man hira ngin adi la hit mga iba-iba nga mga lugar. Kay siyempre, may nira mga criminal mind, mga kuan, magbubuhat talaga it hira hin di maupay. So, dapat la talaga maaresto hira, maibanan ini hira nga mga wanted person. Pero dida hiton kampanya kontra krimen, Sir Sandy, di man la trabaho hiton pulis, di ba? Dapat may-ada kooperasyon dida hiton komunidad. Dako ba or ha iyo ba, supportive ba iton community? Dako kaupay. Dida hiton pagmintinar hiton kahimyangan dida San Julian? Dako kaupay iton bulig hiton community. Asya ngani nga nananawagan ak hit komunidad dida hiton bungto hit San Julian nga magburublig kita kay diri iton kaya hiton pulis la alone, kami la, kinahanglan nam it iyo kooperasyon, iyo bulig nga dit kapulisan para agad-agad, ano, masulbar ta iton mga krimen hit aton lugar. It iyo la impormasyon, dadako ini nga bulig ha amon hit kapulisan para masulbar ini nga mga krimen. Okay, masiring man ito iba, paano ak makakabulig? Usa nga ordinaryo nga kuan, usa nga ordinaryo nga civilian, for example, dida han San Julian, paano ak makakabulig hiton kampanya hiton otoridad para mamintinar iton kahimyangan? Maging concerned citizen kita, kon may-ada niyo nakikita nga angay ta mahibulig, ayaw kamo pag-hesitate, pag-alang, pagsumat hit kapulisan para tagan ta hin solusyon. Labi na kon ikaw mismo may nim personal knowledge, ano, han mga panhinabo. Ayaw kamo pag-alang para matagan hin hustisya hiton biktima. Amo ita kunta ha iyo hangyo. Ngayon, bisan pala, ano, di ba, Sir Santi, bisan pala iton nga gintatahapan mo pala. Pwede na it hiya itimbre ha iyo. Nga mga gindududahan, it could be bagay, tawo, pwede na ba it itimbre ha iyo? For example, may-ada gin-uusa dida hiton barangay? Pwede. Importante iton. Labi na nga diri residence. Iba-validate na la it namon kon taga dinhi ito hiya. Ay, one time ngani, dida ha Pagba, upod ko ngani hi Ri, an akon MCAD. Inkadto nam, kay nakakaalarma man hiya, kay may niya sundang duduha, di pa hiya kilala dida. Oo. Bisan kunta nga wara niya kunta ginbubuhat, siyempre, an mga resident dida, mahuhulop. Kay di, labi na kay di hiya kilala. Di hiya kilala. So, ano, diri naman tama it pagdinaradara hin armas, labi na kon nagtatarhog. Duha nga sundang an iya dara. So, nagtawag ha istasyon, respondihan man dayon. Kinadto nam, asya nga inagaw nam an duha nga armas, pero naghirot la hiya with caution. Kay bangin pagduko, hiya mismo an kinuha han usa nga sundang, sinundan han usa nga pulis para makuha nam. Iginkadto nam han iya barangay, kon taga diin hiya. Okay. Hubog adto? Diri man so far. Diri. Kuan, medyo kuan hiya, may-ada niya something ko, so, mga diri. Ha, mental. Mental. Bangin nadidepress, ngan tanan la, ano, nadidepress. Uy, kadelikado it sugad, sir, ha? Asya nga, kaulangan talaga it police response iton, kay pag armado, tapos diri ba, kuan, it kakontrol ba? Nga kun ha baga ha otoridad la ma-submit talaga. Asya, oo. Mao pa kay wara da man hayo ato. Cooperative man iya. Cooperative. Kuan, ma'am, buotan niya, ma'am, kay ani ba? Hiya ko, urog niya ako, nakilala mo kun ha iya nga kuan, pag, kun taga diin kay, asya man paragkadto makahan, hiton nga lugar. Oo, oo. Sige, kinilala ko nga, asya, aw, hiya. Tapos gindul-ong na ngadto han iya mga kapamilya. Kan ira barangay. Waray nakasuhi. Waray. Waray na. Oo, pero ginkuha la an kuan. Ano, dang hinatag na ngadto han iya kapamilya. Uncle, pinaka-uncle. Oo, oo, oo. So, kun ha baga, iton pulis, pasensyoso, sir. Dapat la. Pasensyoso. Kinahanglan halaba it an pasensya. Oo. Pwede palampason, pwede i-pacify mo la. Pwede la nga magsiring nga diri na nim pwede utrohon. Okay, kay siyempre, if suga kunta nga may-ada na kun nga sundang, di ba, kun ha baga nag-resist la adto, di ba, pwede kasuhan talaga. Pero dara kay binali. Pero kay wara man niya gagamita hin di maupay niya sundang, ta kay it sundang pan-farmer man, it pan-farm. Aw, okay, sa bagay, aw ngay-an. Pero makaradlok la, ano, kay labi na kun duha na nga sundang nga gindadara. Oh, okay. So, thank you, Sir Sandy, ano, haton iyo pagkanhi. Anything more nga iyo karuyag igpahibaro? May-ada ba niyo dida garden hit iyo duman istasyon? Anay daw, asya ta kay papakiana. Kasi nakita ak haros ngatanan nga istasyon hiton pulis may-ada garden. Asya ngani, papahibaro la nga iton San Julian MPS, naniniguro nga magkamay-ada hin garden, labi na yana nga global crisis kita yana. Kinahanglan gud mananom kita. So, advantage hiton San Julian, kay may-ada, harani kami dida hit bukid, may-ada dida taramnan. Haluag nga tatamnan. Iya, oh, kay yato ka hin bukid nga area. Nagtaranom dida hin kuan, mais, gaway, hin mga vegetable, ampalaya. Nag-aaro kami, ma'am, hin kuan, hin seedlings tikang didto ha umas. Ha umas, oo. Yana kay sige uran-uran, natubo-tubo na. Salamat kami ha Ginoo nga nauran. Kay danay da magipapasui. So, yana, nakikita nami it kuan na, nga nanunubo na iton. Okay, ano, oo, kasi nalilipay kami nga may-ada gihapon nam sinisiring nga mga gintanom dida ha amon istasyon. So, bag-o la an iyo daman, bag-o la, oo. Kay nakita kit iba, an iba naga-harvest na hira. Kasi an, like Borongan CPS, kasi before pa kuno daw it igmando, may-ada na nira daman talaga dida. So, nakaka-harvest na actually hira. So, an iyo, sana ano, it ngatanan nga backyard, balay, may-ada kalugaringon nga tanom para maiban-ibanan iton epekto, ano, hiton energy crisis nga nagreresulta hiton mahal nga presyo, hiton mga papliton, bisan pa iton ngani nga mga utanon. Oo. Utan nga utan la, ano, mahal na yana. Mahal. Oo, mahal. Sitaw, tagpira it kilo? 70. Mga sugahit. Kinudkod na. Oo, din, oo, may-ada tag 25. 25. Pati it kuan, pati it sitaw, 25, it nga mga gudti-gudti. Oh, kon may na nim tanom, di savings na, di ka na mapalit. Oo. So, at least, para it iyo dida mga naka-duty, sir, di ba? Asya na it magigin pagkaon. Oh, kon may-ada, diri na kami mapalit hin mga utanon para mga Ano di mga tanom dida? Asya iton nga pitsay? May-ada, halo-halo la, damo la. May pitsay, may-ada nga cucumber. Uy, oo. Gituro kay kasi tiya. Mais naman, ampalaya. Gaway. Gaway naman, tagliligid para. Oo. Kung ano nga pag-uutan. Okay. Okay, so, kuan naman kamo hiton, ano, nagko-comply kasi mando, ano ha iyo, mando? Oo. Kuan it, ma'am, best practice. Oh, best practice. Oo, gina-apply naman ang mga diha. Through hiton kaugop gihapon ni PD nga maimplementar, labi na it kaugop nga programa ni PD, dako nga bulig ngada hiton pagmintinar hiton kamurayaw hiton usa nga lugar. So, kadamo namon nahibaroan, Police Lieutenant Eduardo Sandi, ngan hin Police Master Sergeant Ray Operario, and salamat han pagkanhi. Oo. Napakyaw niyo kanan usa ka oras para haton aton naman program. And giupihi, ano, kon sugad ha iyo nag-iistorya hiton iyo mga aktibidad para aram daw man hit tawo hain hira masulod. Di ba? Ngahin kon para maaram nira kon kay ano nga permanente adi daw man kamo ha gawas. So, at least kon adi kamo ha gawas, may-ada niyo sinisiring nga mobile patrol, kon nagamit hin sasakyan, that's mobile patrol. Tapos, beat patrol kon nagkakalakat la, tama? Beat or foot patrol. Foot, oh, okay, foot patrol. And then, nakita daw man kasi ak, dida hit along hiton highway, iton nga mga naka-standby nga mga patrol car, pero na, kuan hiya, nakaano pa daw la it hiya, in nga, nakaandar yung makina. Asya it an iyo fixed parking? Ipini-fixed parking namon dida, naka-standby la iton. Ini, kuan, move, may mga respondihan, diretso kami kuan. Oo. Kadaklan hiya, ano, yada kami along national highway. Opo, opo. Iton, kasi, asya man iton damo it mga visible. Asya damo it naagi, mga populated, populated area. Okay, okay. So, Sir Sandy, siguro, ano, mensahe na la para hiton aton mga tigpamati. At least, bisan diri taga San Julian, aram, nahibabaro kami kon ano iton iyo mga ginbubuhat. Just so nga mamintinar iton kahimyangan, anay daw, mag-aabri iton klase. May-ada ba daman preparasyon iton aton kapulisan, hikamo, paghatag hiton seguridad kay next week na, or niro next week, masulod na iton kabataan ha school. Opo, kinahanglan daman, siyempre, hiton public safety hit mga estudyante. Dapat ada daman presensya hit kapulisan, labi na hiton traffic, nga kon mga congested nga area, hit mga nasyonal nga mga eskwelahan, mga elementary, whether elementary or high school, importante ato it mga kapulisan para okay iton sitwasyon dida hit nga lugar. Oo. Okay, danay pa daman it, danay first day of classes, may nagrarambol nga kabataan. Di ba? Sinisiring mo nga Oplan Balik Eskwela sa tiyan na tambing. Yeah. So, ano yung activity, special nga aktibidad hiton Oplan Balik Eskwela, ha parte hiton kapulisan? So, nakadto kamo? Yes, ma'am. Magkamay-ada kami didto. Pinakasising liwat ngadto nga mag-assign kami ngadto hin PADS, police assistant desk, assistant desk, kun assistant. Ay, oo. So, maglalatag in short. Dida hiton dagko nga mga eskwelahan, ano? Kasi iton, oo, Central, tapos yung NENA, dako. Di ba? Ngayon, usa pa ata dida. San Julian National High School. Dako yung San Julian National High School, no? Di man la ito amon luyo, ma'am. Oo nga, no? Harani la, oo, oo. So, at least madali daman, ano, yun, pero so far, waray kam, wara, tikang han im pagin Chief of Police, Sir Sandy, dida San Julian, nakaresponde na ba kam nga dihin eskwelahan nga may-ada samok? Waray. May-ada na gad. Mga ano la. Sinisiring, ma'am, nga danay nagrarambol nga kabataan. Pero maupay la kay mga kinabataan, mga kinabataan. Oh, mga mapusok kasi it hira, ano, iton ira nga stage. Maupay na la, pasalamat nga waray mga garamiton, sugad la hiton. Narespondihan dayon. Oo. Napapasipay dayon. Okay. So, thank you, Sir Sandy, ano? Thank you, Sir Operario, han iyo pagkanhi. Siguro, parting shot na la, ano? Mensahe nga didto han aton mga taga San Julian. Sir Operario, unahon ta ikaw. Maupay nga kalop ha aton ngatanan, ano, aton mga parapamati. Gin-advise la namon an aton mga parapamati, labi na hiton mga maghihilig hit Facebook, nga may-ada na account hit San Julian. San Julian Police, bangin la magpo-post kami. Like. Paki-like and share na la po kamo. Or comments. Pati it amon ha provincial office, Police Eastern Samar, pati it amon regional, Police Regional Office 8. Kasi nagkakamay-ada kami hit nga mga like and share. Kasi it amon yana ginkukuan. Asya nga San Julian Police? Yes, ma'am. May-ada logo hit kanan. Yada nga may-ada kanan sports, Ready, Set, Innovate. Amo ini? Amo ini it iyo official? Yes, ma'am. Okay. And, sir, kuan daman, suggestion, kun pwede, aada iton iyo hotline number. Ada it, ma'am. Aada. Opo. It iyo hotline number. Makikita. Ay, yada, yada, oo, iton iyo logo, ano? Logo. Kasi, for example, iton waray mga hotline number, di ba? Kun may-ada na problema nga tiparesponde, so pagkada hit iyo pag-abri, didi hiton iyo Facebook page, official, yaada iyo hotline number. Pagkada ilarom, maadto it, ma'am, nakakuan liwat. Ay, yada, ano, hotline number hiton San Julian, 0998 421 421 8166. Okay, so asya iton importante nga diretso tatawagan kun kailangan hiton responde. Sir Sandy, mensahe hiton aton mga taga San Julian, labi na iton imo nasasakupan. Sobra it akon pagpasalamat nga labi na nga may gintagan kami hin opportunity pagkani hiton Radyo Pilipinas nga adi hi Ma'am DC Bilisar, very supportive hiton kapulisan. Thank you, ma'am. Ngan it akon la All the time. Oo. Iton mga mamarati, labi na ha San Julian, naghahangyo kami ha iyo, ano, kun may man niyo makita nga mga nagbubuhat hin di maupay, nga kinahanglanon hin responde it kapulisan, ayaw kamo pag-alang. Iton kapulisan, iton San Julian, always ready pagserbisyo ha iyo, willing, kinasingkasing nga pagserbisyo. Salamat ha iyo, it iyo pagbulig ha amon, labi na hiton nga didi hit mga kapulisan hiton San Julian. Always ready iton San Julian Municipal Police Station, ha, pagserbisyo ha iyo. Alright. So, damo nga salamat, Police Lieutenant Eduardo Sandy, iton Chief of Police hiton San Julian, kaupod naman hi Police Master Sergeant Ray Operario. Salamat liwat han pagtapod, ano, dinhi naman ha Radyo Pilipinas, Borongan. Ngan kun may-ada niyo mga aktibidad, programa, ano nga kailangan i-broadcast, isang text lang din kami o isang tawag lang, ano, pwede gihapon naton pag-istoryahan ha kahanginan. So, thank you han iyo pagkanhi. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Wednesday nga edition hiton programa On the Spot. So, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, iton akon naman naging kaupod didi hi Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Salamat nga dako ha iyo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 6